Nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Xws li hais tias hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis mas kho kho lub me siab kho lub me plawv dhau heev lawm, ces kuj tsis pom qab yuav hais zaj twg tsav twg li, kuv thiaj li tuaj mus taug kev no. Tiag tiag mas kuv yeej xav hais kwv txhiaj peb mloog na, tab sis mas qhov kuv tsis hais no mas nws muaj ib qho li no, vim rau qhov tias kuv tsis tau kheev hais dua los dua li. Ces yog tias kuv hais na, tsam kuv hais tau tej yam tshiab tshiab ces nej ho tev caim dhau thiab. Dag xwb, tso dag xwb yom. Hnub no xws li hais tias hnub no peb tuaj mus thaij nees na, thaij nees tas laus ua si, tab sis mas ib co ho tsis tau tuaj ho ib co ho ua ntej lawm. Ces kuv coj nej mus saib hais tias hnub no peb thaij txoj nees zoo li cas no na. Hnub no peb yuav thaij ib txoj nees uas xws li hais tias ib txoj nees tas laus na, muaj lub npe hais tias muag khoom online. Ces pom li hais tias ib co tawm ua ntej ho kuv ho tawm ka thawm, lawv hu hais tias tawm ka thawm no na. Ces cov ua ntej los cov tsis cuag, cov ua qab los yus kuj tsis tos thiab no, ces mus ib leeg xwb. Ces tam sim no peb tab tom tawm mus na. Leej twg los lawm no ces nco ntsoov pab mus kov like kov tiv tam pub rau kuv thiab na yom. Tsis tas li ntawd xwb kuv kuj ho tseem uas muaj ib txoj nkauj yuav tawm sai sai tom ntej no. Nyuam qhuav mus kaw tiav nag hmo na, nyuam qhuav mus kaw tiav nag hmo xws li hais tias tab tom uas yuav mij ces yuav mus thaij xwb. Ob peb hnub no thaij thaij uas tuaj thaij nees tiv tshav no tas li mas dub tawv tag li os lawm. Cas nim yuav kho siab ua luaj li, xav hais kwv txhiaj kawg los cas yuav tsis txawj hais ib los li mas. Ob, tas tseeb li lawm lauj. Li cas los ua siab ntev na, kuv mam li mus thaij peb kuv ib tug phooj ywg hais tias wb tuaj npab noj tuaj no. Wb tuaj npab noj tuaj ces wb tuaj muag khoom online, xyov muag khoom online nyob rau hauv nroog no. Nyob zoo ua ib xib. Nyob zoo, nyob zoo. Hnub no peb tuaj thaij txoj nees koj yuav muab lub npe sau li cas? Muag khoom online no. Muag khoom online no los? Hmoob toj siab muag khoom online no. No lub npe no xam cai. Ho tus nram qab no yog peb tus yawg hlob Vam Ntxawg na. Nyob zoo na, hnub no wb tuaj muag khoom online nyob rau ntawm thaj chaw no na. Nyob zoo na, tam sim no ces peb los noj su lawm lauj. Puas tas mas peb hnav khaub ncaws Hmoob, tam sim no ces peb ho los hnav khaub ncaws Nplog lawm vim rau qhov tias peb noj su peb tau noj khaub ncaws, noj khaub ncaws. Nej hais lus kuv thiaj hais lus yuam kev tag li os. Nyob zoo os. Hnub no peb tuaj thaij nees tshiab, paub tias peb hnub no peb yuav dab tsi los noj. No, nej pom no dab tsi no tawv twm. Tawv twm, ho ntawm no yog lawv sau hais tias, ntawm no lawv sau hais tias yog nees mus no puas yog ib mis, no tawv npua yom. Tawv npua kim dua tawv twm. Hnub no hais lus no, nyob zoo os, hnub no peb tuaj ua movie, lub npe hu hais tias muag khoom online no na. Ua ntsaum tom kuv. Ces peb npaj noj su na yom. Hnub no yog peb ua rau peb tus npawg ua ib xib na. Peb cov ces peb noj ntses li no xwb na. Peb noj ntses thiab noj tawv nyuj tawv twm thiab ho peb xij thiab ho muaj npias li daj thiab. Npias li daj dees cov no. Mirinda.